Kami dari semeton komunitas seni Semeton Kerauhan mengucapkan selamat Hari Tari Sedunia 2021. Pada Hari Tari Sedunia tahun 2021 ini, kami memperingati dengan pementasan topeng yang berjudul Brahma Wada. Adapun pembimbing, pelatih, dan pembina kami yaitu Bapak Ketut Kodi sareng Bapak Made Jimat. Apa yang harus kita lakukan untuk merayakan Hari Tari Sedunia ini? Tidak hanya mengucapkan selamat, tetapi dia memberikan action, yaitu dengan melakukan sebuah pertunjukan topeng massal. Sumber daripada lakon ini adalah sejarah Pararaton. Di mana sejarah Pararaton itu banyak mengungkapkan tentang latar belakang Ken Arok sampai menjadi raja besar di belahan Jawa Wetan, di Jawa Timur. Kéngkén, kéngkén beli, beli bagus anak buka beli. Tolih, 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 tolih. Déwa Ratu, Déwa Ratu. Woi. Tejan, tejan jagat Singosari té. Wah, iya. Oh, sang pamekasé jagat té dini di Singosari. Jeg kadi rasa ngalih sebet. Dija iraga bakal ngalihang ané madan sebet? Wih, delek jekeng lantas, pah, pakedén pakenyung, para panjaké ajak makejang. Para panjaké pelayanan. Wih, no. Lakoni gawéné apa suang-suang. Nyalaning swadarmané makejang. Buat kadi Sang Hyang Wisnu, hormat kejanarnya. Mapelemaken mari kanang jagat raya. Inggih sayuwakti, sayuwakti. Sampun raris sida Ratu Medal. Yéning kamoyang titiang luwih kadi linggih Ida Sang Hyang. Dumatur, sida nyupat kawéntenan jagat. Sampun malih ipun anak. Titiang sadina-dina ngiring nangan paluhuran sayuwakti agung, agung titiang. Yén kadi sapunika wangiang titiang, jangkung ngiring sampun. Terus, terus. Sugro, sugro titiang Ratu. Ratu. Ini kadi sapamarga Ida, sadina sayaga kadi baos ini. Yén beli sayaga, pangatur lantasan sida bakti ring Ida. Awak, patutné aji buka jani, sida lantas dadi bisiang gumi dini raos di Singasari, Paman. Mapan caraga sampun mawirya. Mapan sangkaning tulus idep ati. Piparaya pangingkinaken ikang jagat, angawé kekertaning. Kemanah antuk titiang pikayunan Palungguh Ratu Agung. Nah, mriki. Duaning sampun prasida antuk titiang nyelaken ka désa para désa. Sami para panjaké kantun ngantos mangkin kerta rakarya, kantun kairya mangkin mawastu rakayu. Duaning pamargan Ratu sampun patut nelebang sané mawasta dharma. Nika sané mawinan raris kadi mangkin panjaké tan purun tiwal, tan purun tiwal, Ratu. Pang sing raosang pamimpin ké munyiné raos ning orah gumi melah kéwala sing tawang kénkén Ratu. Kénkén nyatu di atas meja. Yén sing gaé bakal maseselek kéto. Sing tawang rakyat kénkén kena apa itu? Pang ceken tawang ané Gusti Patih. Yén sekadi asapunika, Bos. Oh. Sing purun tiwal, dadi Pamimpin, pamimpin iki tekening panjang. Dadi panjang, ane sing sowangan. Ane sing mengento. Masih pikir kalau di sumbangan sing inget. Ane sing ngangkat sumbang, ane masuk dari lok. Bang sekat ke. Mula apa adane pasuecan pemimpin tetep kejang, kejang. Ane pantes main, Bang, main. Ane cukup lah, lah, lah. Oh. Dut. Masuk déwék, ya? Dut. Oh. Dut. Oh. Wah, celekutang gedé situ. Celekutang gedé situ. Wah, nggih, Kang Maro. Berasa. Berasa. Dut. Oh. Ah, sing mara kamu. Dut. Oh. Cacu kudu, cacu kudu, cacu kudu. Sumping, sumping. Dadi sumping saja. Membeli apa orang beli? Ya, cara gambuh-gambuh to, Dut. Jaja godoh, jaja godoh, jaja godoh. Wéh. Sing jaja godoh. Kenapa orang ada, Dut? Aja doh, aja doh, aja doh. Oh, saja. Ini tiap ati dané mati harus siap. Harus siap. Tuh. Api nabu nih, Dut. Enak ya, ya, kita waktu kena patut bersama. Waktu ini lepas, ini nanti kita kata. Wah, enak keluar. Terus, terus, Gusti Patih. Terus, terus, Gusti Patih. Seorang Brahmana sebagai wujud Tuhan di dunia ini yang selalu berpegangan pada nilai-nilai sastra, mesti kita hormati. Barang siapa yang tidak menghormati Brahmana, barang siapa yang tidak menghormati sastra, barang siapa yang menghina agama, itu disebut dengan Brahmawada. Itu adalah orang yang alpaka, orang yang kurang ajar terhadap Tuhan. Kenapa? Karena Brahmana, sastra, dan agama di sana ada nilai-nilai yang mengagungkan Tuhan, yang menghormati Tuhan, yang menghargai ciptaannya. Semua mesti menghargai sastra, menghormati agama, dan menghormati Brahmana. Nah, dalam artian Brahmana yang melakukan nilai-nilai sastra, Brahmana yang mengajarkan agama, Brahmana yang mengagungkan kebesaran Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kebesaran Tuhan Yang Maha Esa. Aduh, aduh. Né bunyi riang jaman di Kali Semarang. Wes, dengan mangko. Iya, iya. Guling gedang, guling celepuk. Wéh, guling gedang, guling celepuk. Uli pidan, ba sing taén tepuk. Wah. Oh, saja, Pak. Uli makelo usan, Wayan sing taén tepuk, kecunduk. Sibuk atiné Wayan kéto. Lah. Makelo ba sing taén tepuk, atiné. Makelo ba sing taén tepuk. Oh, wah, perang modél nemu kéné sisa-sisa gerupuk kan. Ah. Héi. mursa ngelén-ngelén. Ih. Ih. Né songné tengah-tengah. Tengah-tengah. Ada maya apa kacé naé dan becak pangkung sana licin. Padahal né bekenyel né. Kalau wani né sing banyak, kéngkén carané maksa wani né banyak. Cek, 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 kéné cek tekak ngisi celopang. Cek paksa. Oh, cek, cek, cek. Hah? Yén banyak uli tuni kéto sing sakit nah jangan-jangan kas kan. Ya samparangé demi to. Pas apa gedak né? Makan sok. Ah, makanan sing. Makanan sing nyemak gaé boyo-boyo. Si alpaka aja. Ya, alpaka apa ya? Cak alpaka, cak alpaka guru, cak ya alpaka panak. Maca oké namun, amun bola voli ya oleh nyemak kéto. Mas bobok iki ada bola voli amoné. Paling sing bola pingpong nyak déh. Coba kéné, Bang. Maca oké, kéné. Ijo, ijo song kéné, né bekenyir né to. Aduh. Nah, ayo, ayo. Sing melulian pedalem ini mah ngurus kéné, kéné, kéné. Mau kita pedagang badé, nasi pesanan badé, nasi nang ngepet dah. Loh. Panak kéné masih kaluné jumah. Oh, panak kalu jumah. Ah, panak kalu buat di jumah itu satu angka di sini di jalan. Apa? Panak kalu jumah satu angka di jalan. Harus ingin Singosari ya. Ayo, kali kebun bocah. Yang yukti kita boleh nas kita bakal saya. Ya mula saja sakti lan jani mula sambung kancut deh. Wah, itu dia kan enak. Irake pada ngincilake di kanan. Wah, oh, Palungguh Déwaja. Ha, ngalih di Patih Kediri, Palungguh Karatu. Rasa titiang, titiang kebenjangan dan menawi tegak dan menawi nomor, Palungguh, Palungguh Déwaja. Bang ya, wong yang titiang ngabdang, wong ngarepi kanang itu. Boleh, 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 boleh. Aku dah ada pati ben ceketong ah. Ah, enak. Ah, semua kali kau saya ada. Wah, ini kan ketong, ketong. Anak iris. Anak larate, anak larate gini. Ini bakal sini menang, ini di anak-anak. Jangan lawan, Ratu. Raja Singosari. Ya, itu tiada lain adalah Ken Arok setelah menjadi raja bergelar Rangga Rajasa Amurwabumi. Inilah raja yang akhirnya berkuasa di belahan Jawa Wetan, Jawa Timur, yang menegakkan yang namanya Dharma. Mudah-mudahan nanti penari-penari topeng ini mampu memaknai cerita ini dalam kondisi zaman seperti sekarang yang terjadi, mungkin tidak begitu lama, beberapa hari yang telah, beberapa minggu telah lewat ini kita saksikan. Mudah-mudahan penari ini mampu memaknai. Tetapi perlu dimaklumi karena kegiatan ini mulai baru dari 3 hari, hanya dapat pertemuan tiga kali, bahkan saya, kami sama Pak Jimat hanya dapat datang dan menyodorkan lakon baru 2 hari yang lalu. Kami dari komunitas seni Semeton Kerauhan. Kerauhan ini jangan diartikan sebagai arti kesurupan atau arti yang negatif. Namun kerauhan ini adalah bagaimana kita dapat mendatangkan teman, mendatangkan ilmu, dan mendatangkan hal-hal yang baik demi ajegnya seni budaya yang ada di Bali. Salam budaya dari komunitas seni Semeton Kerauhan, dan akhir kata kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.